Şişmanlık elbette horlamaya neden olur. Bizim horlama nedeniyle gördüğümüz hastaların büyük bölümü vücut ağırlıkları normalin üzerinde insanlardır. Genel bizim hasta grubumuza baktığımız zaman, horlama nedeniyle başvuran hasta grubuna baktığımız zaman bunların az bir bölümü normal vücut ağırlıklı ancak başka nedenlerle horlama problemi olan insanlar olsa da hastalarımızın büyük bölümü vücut ağırlığı normali üzerinde, hatta belli bir bölümü ciddi obez kabul edilebilecek, morbid obez kabul edilebilecek hastalardır. Dolayısıyla horlamanın vücut ağırlığıyla veya şişmanlıkla bir ilişkisi vardır.